Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Kang Bro. Kembali bersama saya. Oke Kang Bro ya. Kembali bersama saya kalau tidak ada gambarnya. Oke Kang Bro ya. Ini saya akan memberikan sedikit tutorial. Kalau Kang Bro punya masalah ya, masalah pada motor yang tidak bisa bertenaga ya, tidak ada habis-habisnya masalah. Kemarin ada yang bertanya di WA saya ya, di WA kalau tidak salah itu ya. Dia bertanya, Mas, kenapa motor saya kok berbet, digas tinggi itu batuk-batuk ya kan, dan tidak ada tenaganya. Oke ya bro, saya jelaskan sedikit. Penyebab motor tidak ada tenaga, normalnya motor yang bertenaga itu digas itu meraung tinggi ya, naik gasnya, naik gasnya lah, RPM-nya naik secara normal. Kalau RPM sudah naik tapi motor tetap tidak bertenaga, bisa terjadi karena habisnya kampas kopling ataupun kampas ganda ya. Pokoknya bagian kampas kopling lah. Bisa rumahnya yang aus, bisa kampasnya yang aus, bisa kampas gandanya yang aus. Pokoknya di sekitaran itu. Itu kalau gasnya naik, RPM-nya bagus ya Kang Bro. Tapi kalau motornya RPM-nya saja tidak mau naik ya, digas itu sudah berbet, apalagi kalau misalnya digas rendah biasa enak, pas gas tinggi langsung kayak batuk-batuk gitu Kang Bro ya. Itu motor seperti itu tidak bakalan ada tenaganya Kang Bro. Ada tenaganya tapi tidak maksimal gitu loh Kang Bro. Jadi normalnya motor itu digas tinggi, RPM-nya itu langsung naik enak. Kalau RPM-nya tidak naik, motornya sudah batuk-batuk duluan, jangan berpikiran dulu kalau itu kampas kopling atau kampas ganda. Aduh, mana ini iklan obat batuk ini. Oke Kang Bro. Jadi kalau motornya Kang Bro, sering motornya orang-orang itu di sini tuh, Mas, bisa gantikan kampas ganda, bisa gantikan kampas kopling. Kan saya tanya, kenapa Mas? Memang tidak ada tenaganya motor? Iya, tidak ada tenaganya. Pas saya tes, saya gas saja sudah buntu-buntu. Gimana mau ada tenaganya kalau motornya saja sudah tidak normal? Karena bagian mekanisme, bagian mesin sama bagian tenaga itu beda Kang Bro. Jadi kalau mesin sehat tapi motor tidak ada tenaga, bisa jadi di bagian tenaganya. Tapi kalau mesin saja sudah batuk-batuk, tidak bakalan tenaga itu ada. Oke Kang Bro, jadi terus batuk-batuknya motor itu penyebabnya ya macam-macam ya Kang Bro. Memang bisa dari karburatornya, bisa juga jadi penyakit yang lainnya. Oke Kang Bro, jadi ini motor ini motor masalahnya itu di bagian noken asnya Kang Bro. Ya, kemarin kan yang ada yang bertanya kan motornya buntu-buntu parah, maksudnya ditarik gas saja sudah berbet kayak gitu ya. Saya saranin untuk cek karburator, bilangnya sudah dibersihkan semua. Terus cek top kompresi ya. Kalau topnya geser Kang Bro, gesernya satu mata misalnya ya. Kalau 3 mata naik itu ya kemungkinan motor susah hidup. Kalau cuman geser satu mata, motor mau hidup namun buntu-buntu Kang Bro. Hidup tapi enak, hidup starter langsung hidup, tapi gas agak tinggi sedikit langsung berbet gitu, RPM-nya tidak mau naik. Itu kalau topnya geser. Tapi itu permasalahannya motornya karburator sudah bersih dan dites pakai karburator motor lain yang masih normal tetap buntu-buntu, dan topnya juga tidak geser Kang Bro. Jadi penyakitnya itu ini Kang Bro ya. Penyakitnya itu ini noken as ini kan. Ini namanya noken as buat Kang Bro yang masih belajar, masih baru pemula yang datang di channel saya kasih tahu ini komponen namanya noken as ya. Ini fungsinya mendorong klep ya Kang Bro, mendorong klep
naik turunnya klep itu dengan ini ya, lift noken asnya ini ya, ini bertemu di temlar seperti ini ya, dan dia dilanjutkan ke klep. Jadi tonjolannya ini Kang Bro, tonjolan ini sangat berpengaruh, tinggi tonjolannya jadi berpengaruh dengan bukaan klep in sama X nya itu berpengaruh pada tonjolan ini, bukaannya ya, banyak atau sedikitnya itu berpengaruh. Jadi kalau untuk motor balap ya, untuk yang racing ya, ininya saja diganti, noken asnya diganti, itu pengaruh sekali pada performa mesin motor ya. Baru ininya ya, belum di pengapiannya, apalagi pengapian diubah, dimaju mundurkan atau dibesar kecilkan pengapiannya itu kan bro ya. Jadi motor batuk-batuk tadi ya, penyebabnya obatnya itu ya beli di warung, banyak obat batuk itu kan bro. Oke Kang Bro, nah ini ya, ini tonjolan standar normalnya seperti ini ya, tonjolan normalnya itu kayak gini, ini normalnya ya, lift noken asnya ya, tinggi bukaan. Jadi kalau tonjolannya masih seperti ini, bukaan klepnya itu lebih dalam, bukanya lebih luas ya Kang Bro, karena ini habis ya, ini kan habis aus terkikis ya, ini aus. Jadi bukaan klepnya itu cuman sedikit Kang Bro bukaannya, nah, makanya motornya buntu-buntu. Dan ini masih normal yang bagian sini ya, dan yang sini sudah habis. Dan yang normal seperti ini Kang Bro, ini yang baru ya, ya seperti ini harusnya normalnya, ini sudah habis, makanya motor buntu-buntu. Kita akan ganti dengan yang ini Kang Bro, ini yang beli yang punya motor sendiri ya, ini bukan original Honda, mereknya ini kelihatannya mereknya. Sebenarnya saya saranin untuk yang original, karena original itu awet. Misalnya olinya agak kurang sedikit, misalnya telat ganti oli itu enggak langsung habis noken asnya Kang Bro, masih agak awet. Jadi kalau untuk yang biasa kayak gini, misalnya Kang Bro telat ganti oli atau pompa oli pas kesumbat itu langsung habis ya, disikat karena besinya lembek. Oke Kang Bro ya, mungkin segitu yang video bisa saya bagikan ya. Itu penyebabnya motor batuk-batuk, enggak mau naik RPM nya ya, itu karena noken asnya, tonjolan noken asnya ini habis kayak gini Kang Bro. Jadi walaupun Kang Bro ganti karburator yang PS 1000 ya, tetap tidak mau naik gasnya Kang Bro, walaupun pakai karburatornya jet tempur ya tidak mau naik Kang Bro ya. Ini karena tonjolannya ini habis, jadi klepnya itu bukanya cuma sedikit Kang Bro. Nah, jadi kalau misalnya yang habis sedikit, jadi bahan bakar tidak bisa masuk dengan normal, ataupun kalau X nya yang habis ya, asap yang di dalam mesin itu tidak bisa keluar, loss dan masuk lagi pembakaran yang baru, akhirnya dia tersendat seperti itu ya. Oke, cukup segitu dulu ya, semoga bermanfaat. Bila taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.